Mande dongja. Mande dongja. Aha. Mandeko permission ra·gija photo ka·na bene. Hello guys. Rimchaksoa sakantikon mo ia gitalgipa video-na. Nikemingna Garo Jalwat YouTube channel-na. Nimaba nike mingsa aganatna gita mo. Da·ode, Garo Hills-o viral ong·gipade sawarang. Tip Top ming naga, Okat. Ondakba, Okat, Okat ka gani angko. Tip Top ming Okatan ga·suatenga ro. Maina bisongde sakgni serial ong·ani gimin. Ra·e rasongba namaina bro, ra·e rasong mo. Tip Top. Ia Okatko ra·e rasongna, nambate ro ian. Maina bisongde apsan apsan viral ong·e jokana mo. Okatara Garo Hills-ni gamer-rangko chonnikani. Tip Top-ara Lakshmiko permission donggija video ka·ani. Ga·sutokenga ro, da·orode ian Garo Hills-ode bisongan ga·subatenga. Neming, na·songa namnika ong·ode, ra·e rasongbade, building rikna man·gen, na·songde viral ong·e jokana man·ba tangkade sai sai. Okatniko jakkalsonama, Tip Top-niko jakkalsonama, ia ga·sugen. Okatni be·en kg 1 ra·ba ong·ode, Tip Top-de mai dakna man·gen. Alu, kobi, rasin chalik ra·baskana man·gen. Torangko koros ka·bana man·gen. Apsanrang ong·ode namjokchim ro. Okatni kamaiachi cement bag 10 ra·atbo. Tip Top-ni kamaiachi ita tank 5000 ra·atbo. Mai namgijani. Aro sakgnini kamaiachi ua Facebook page-rangchi sakgnini kamaiachi rod-rang ra·atbo. Amaiba an·cheng ro·ong ra·atbo. Building rikjona man·gen na·ongde. Namjolai acha mangade, cha darangnaba chakja. Na·songde namgnisa, na·songkode public-rangde da·ode mai daka dakengana. Ua, chonnikenga, agane roenga, mai dakenga daktonga. Bate na·songna tangka ra·baengasa jajrengnabe, bro, maiba Tip Top. Bro Tip Top, aro ia Miss Okat. Jajrengnabe na·songna tangka ra·baengasa duk ong·nabe manderangni chonnikana, manderangni saiana, manderangni inana. Jajrengnabe na·songna tangka ra·baengsa tangka. Chakchike dakangaibo, ka·angaibo, an·tangtangni miksongko chu·sokatbo, dontongnabe. Manderangni salonana, manderangni su·kokrakana, watnabe. Gisik nangen ka·angbo, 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 an·tangtangni miksongako dakangbo chu·sokaigen. Maina Tip Top-de bimunganbana chu·srangjokana chu·gipa ong·na man·aigen ro, anga ma·sia, Chusrang Vlog. Aganatjolaenga ro. Oh, sorry, guala, bimung aganatmana. Bimung aganjachim ro, manderang ma·siaigen neming. Tip Top-ara sawa, Okatara sawa, bisong ma·siaigenchim nemina aganjachim ro. Doba aganatdak dakmana. Ade kusi ong·chaka ro, bilongen. Maina na·songnade, ua bengan chakjawaha, sakgninan. Ia Okatnaba, sai sai Okatde skang viral ong·soa jokona. Jade, bang·kalengenok. Beng odia, bandir kagipani aro bandirni kosako bandir, bandir dakaengnok. Aro Tip Top, da·o tangdobaenga, jajrengnabe. Re·angbo, songrebo, dingtang dingtang dake gamchatgipa bostu dake A·chik a·songo mai mairang donga. Aro mai dakgipa daka rikarangko daka rika, rama jal·ang bano campaign ka·na nanga, bachi songrena nanga, nangni songregipa ua campaign ka·bo, songrebo indibani. Ia manderangni agana gita mande nokchi re·nabe. Manderangde nangkode aganenga, maina inoba saniba do·o doke on·atako cha·bana, saniba bijak toprete song·atako cha·bana man·ani giminsa roramenga. Dake daknabe. Aro ian mingsamo maming saloba mandeko skatang video ka·nabe, photo ka·nabe, roramgenchim ong·obamo. Skanggipana video ka·na skang, photo ka·na skang, nokgipao permission ra·chengbo. Uandakesa je kamkoba ka·bo. Uno nambata. Permission da·chengani ja·mansa, jekoba dakbo, ka·na nangoba ka·bo, ka·jana nangoba ka·jabo mo. Indaisa dakbo, skatang ka·genchimode haida, angaba namnikjanaba donga, maina miksongen ka·angenga, maina miksongen dakenga, ukode darangba ma·sijana mo. Uni giminsa ka·o nangenga. Indake daknabe, nanga ong·ode, mande skang grongchengbo. Mandeko grongchengesa uno video ka·na, photo ka·na bi·bo, sing·bo. Uno mamung ong·ja, angaban dakgipan dakgipan, aba social media-ni mandean, ba social media-ni ong·jagenchim ong·oba ka·ebora mamung ong·ja, indake dake ong·genchim ong·osa ka·bo. Indaisa dakbo. Aro ian mingsa, ia, da·ode okatni gimin mo. Okataran kal·bo, kal·jabo, jeba dakbo, indiba gemal inggipa kakketko skatang aganabe. Iade YouTuber ba, YouTube chalaienggipaba game kal·engajokona gamer. YouTube chalaiegijagipaba game kal·gipade gimikan gamer. Garo Hills-ni gamer ine aganabe. Basakobade jinma tom·dake gopetpeta cha·sanggen. Dipik pile. Angade manderangko aganeming tom·dake goa cha·gen dule. Inde dakede aganabe. An·tangtangni changako sapako mesokna ong·ode name kal·bo. Andake manderangko saiachi, manengachi, chonnikachi daknabe. An·tangtangko dal·atna chu·atnade name dakangbo uno nambata. Tip top aro okat na·songni video da·alde. Iasan da·alni videode mo. Nisoenggipa sakantikon mitela. Re·baenggipa videokon niangskana. Bye bye.